Diyos kayo ka. Ate babe. Friend, di ba mao man na si babe? Imong ex? Dito lang ta, babe. Thank you. Gikulbaan lagi ka. Naamang good akong ex. Babe, ganun kulbaan man ka sa imong ex na tsaka. Kung imong uyab ka ron, inani ka gwapa. Ay, friend! Sigot na kayo ka! Friend, mauta na lang ko. Wala pa ka nakamubo, no? Ha? Nakamubo naman! Friend, ayaw pang gamit og tao para pasuyaon imong ex. Dapat patas. Dili man kubul kasil. Parehimo og panakip butas. Dahil manhid ka, walang makiramdam. Oh babe, manhid ka, puro dead magka.